Serius nih aye nih. Jujur coba, udah jadi apa belum? Biarin deh kalau misalnya masih basah, aye pakai masuk angin deh. Nggak apa-apa, cepetan. Daripada kita ribut mulu berduaan ntar, masuk infotainment lagi. Cukup 3 kali infotainment masuk, ya. Cepetan. Sabar. Bentar lagi juga pasti kelar kok, Mpo, ya. Man, bangun ya nih. Apa? Itu tadi ayah lihat pohon ngetes sama Pak Mumun. Nyari borok tuh orang, bener-bener. Iya. Kagak, soalnya selama ini ayah suka ngirimin surat. Maksud lo? Selama ini surat cinta yang Pok Mimin terima itu hasil karya kejailan ayah. Pok Mimin maaf ya. Pak Mumun, aduh Pak, Pak, assalamualaikum, Pak Mumun, Pak, aduh, aduh Pak, Susah besoknya, ya takut. Ini aye Uun nih. Pak Uun kok gitu dandanannya? Ini pan tuntutan peran. Aye sebenarnya tuh kesini mau numpang nginep di rumahnya Pak Mumun. Aye takut pulang, Po. Soalnya kerjaan aye nyuci 500 baju belum selesai. Ditambah lagi 300 baju yang anyut di kali. Apa yang anyut, Po? Ya, Pak Mumun, tolongin aye dong. Kalau bukan ke Pak Mumun, ke siapa lagi, Po? Kasiannya. Kan lumayan kalau Pak Uun di sini bisa bantuin Enya. Denger dari Justin, Pak Uun tuh bisa apa aja. Genteng, gali sumur, masak, ampe mandiin mayat. Iya, Po. Bentar lagi juga paling aye yang dimandiin. Ups. Maaf ya, robot laundrynya baterainya lowbat, jadi kerjaannya lelet. Waduh, jangan begitu dong. Itu kan janji adalah utang. Utang itu mesti dibayar. Kalau misalnya di antara tiga ini tiba-tiba ada yang tit gitu, siapa yang mau tanggung jawab? Ayo. Aye yang jawab, si Uun yang nanggung. Uun, siapa tuh Uun? Temennya Suun. Cocok. Sekarang ayo tungguin ya pokoknya. Ingat, abis pada Isya, kalau nggak datang juga, nggak jadi juga, tungguin sampai pada subuh. Abis pada subuh kagak juga, pada zuhur, asar, Namanya sholat 5 waktu. Nah, bilangin pokoknya mesti jadi. Awas kalau nggak ya, pat-pat gue lipat. Ntar mukanya lo gue lipat ya. Oke, awas nggak. Janji, bener nggak? Iya, pasti. By the way, rumahnya Po di mana sih, Ella? Rumah saya, Papua. Mau apa? Pokoknya ingat, kalau misalnya lo nggak jadi juga, gue sihir lo jadi Sharon Stone. Mau? Cakep, yuk duluan. Iya. Pok marah ye. Kagak. Lo lihat dong muka Mpok. Kira-kira bagaimana ekspresinya? Sedih, senang, apa abis orang dapet undian? Mana ekspresinya? Aneh. Kagak ketahuan ekspresinya ya? Iya. Ya udah. Lo pegang tangan Pok. Panas, dingin, apa anget-anget kuku? Tangan Pok dingin, kayak habis megang es krim. Ya si Empok nih, kagak bagi-bagi oh. Jangan sok ngocol lo ya, Bri ya. Empok udah malu nih. Lo udah bikin Empok kehilangan muka Empok di depan temen-temen. Pok, maksud ayah nih baik, Pok. Pok pan, selama ini minder. Kagak ada yang demen. Secara, Pok. Pok entu mukanya pipih semua. Tangannya jempol semua. Ayah entu kesian banget sama Empok. Kesian ya? Iya. Pelan sih lo ngomongnya. Tapi dalam, Bri, dalam. Salam. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Hah, gimana? Hah, cucian air udah kelar belum? Buruan, kenapa sih? Kan mau dipakai ntar malam buat lomba fashion show. Fashion show? Iya, cepetan. Ayo boleh ikutan kagak? Ikutan apaan? Fashion show. Lah, serius nih ayo nih. Jujur coba, udah jadi apa belum? Biarin deh kalau misalnya masih basah, ayo pakai masuk angin deh. Nggak apa-apa cepetan. Daripada kita ribut mulu berduaan ntar, masuk infotainment lagi. Cukup 3 kali infotainment masuk ya, cepetan. Sabar. Bentar lagi juga pasti kelar kompo, eh. Mana nih? Apa? Masa tadi ayah lihat pohon ngeter sama Pak Mumun. Nyari borok tuh orang, bener-bener. Iya, yaudah, ayo punya ide. Sekarang gini aja, Pak Upa bantuin kita ya buat ngehajar tuh anak ya. Iya, emang kagak berani sendirian? Udah, ayo ah. Un sayang, keluar lu Un. Nyonya udah kangen berat ame lo. Tetangga, apa kabar? Kabar buruk. Udah, sekarang mana? Un, no. Robot laundry gua, lu umpetin di sini, Pan. Siapa sih namanya? Un. Un, robot Uun. Gile, orang mah Beyonce, Titi DJ, Uun. Udah. Sekarang gini ya, lu nggak usah ngebelain dia ya. Panggil tuh si Uun, ketimun tukang ngelamun di atas pohon ya. Lu suruh keluar deh ya. Kalau enggak, di rumah gua obrak aja. Jangan, bakar. Ya. Bakar lo. Gua bakar. Gak usah dibakar, lo goyang aja di rumah goyang. Aduh, sabar dong, Po. Gimana mesti sabar? Gak bisa, Po. Karena itu ada baju aye, belum kering-kering juga, atau apa kemana. Coba terus terang, pulangin sini. Karena itu punya sejarah kebaya aye itu. Tahu nggak, kebaya itu pernah dipakai sama Cleopatra. Pakai dia nyemplung sumur. Langsung itu kebaya diwarisin sama Nyai Dasima. Langsung Nyai Dasima menyerahkan kembali kepada Nyi Blorok. Dipakai lagi, terus baru deh diwarisin ke aye. Ya! Jadi kita bisa tahu betapa berharganya tuh kebaya. Hah? Udah dipakai sama orang-orang sono. Ya udah kita tahu itu berharga. Iya. Kita juga tahu, kita kudu manggil si Uun. Iya. Uun! Kurang kencang. Bidip, bidip, robot error, bidip, bidip, robot error, robot error. Bebek error, robot error, belaga error lo. Sekarang mana kebaya pelanggan laundry kita, ha? Nganyut, nganyut semua nganyut di kali. Aye sengaja, aye buang ke kali. Abis aye kesel, Ya, aye bosen, dia nabrak aye nih. mau lengser. Silakan cari robot lain aja. Gembrot, doer. No. Enak aja lu robot PA. Mau lengser lo, mau lengser. Kagak bisa. Lu kudu ganti dulu, lu ganti rugi tuh ya. Kebaya pelanggan yang anyut semua di kali, Un. Oma, kok ketakutan mukanya senyum aja sih? Kagak tahu dia gak punya rasa, mati rasa tuh. Emang model. Murah senyum. Robot nggak punya duit, robot bukan manusia, robot nggak punya gaji, robot mau cabut dulu, ye. Goodbye, my love. I love you. Kemana lagi saya harus pergi? Rumah kagak punya. Ya, hilang ketelan banjir. Babe meninggal di patok ayam. Kemana lagi saya mesti mengadu. Siapa lo? Lo siapa? Aye, Uun. Aye Peri. Aduh. Lo bener-bener peri. Iye, aye Prigaul. Oh, ini bener nih kagak bohong. Kagak percaya nih. Pergi ya. Iya, percaya deh. Lo peri nyangke di negeri dongeng, Pan. Iya. Iye, aye bakal ngajak lo begaul-begaul dan bersenang-senang terus. Sekarang, pejemin mata lo dan pegang tangan gue. Buka mata. Ya, dia lagi. Takut. Uun. Iya. Kita balik. Kita pulang, oke? Come to mama. Iya. Back to home, oke? Iya.